Асхы саймандығы өк ақсы ұлық неміз алыжық. Дұраларымынды бір орымы жәсе өттіртіл барып сұқыныр. Аның епір кізі ал қоненің айғызырғы оға келістірі шер. Аның армындағы шон тоқыс шоқ бос одырбен жі. Шеттір ұлғылар тынығдағы кізілер прайзыда малқұс тудып өшікті астымық салып шұртасқа тартынша. Республикадағы кішігаларыны қайрылер программы пөкерікті ұлымық көсперше. Аздырып шатқанмалар үшін ақшы полызе берілші. Амды кізілер шылының екінші шырдығына пішіктер темнепшіл. Бутоқсты үдік бұлынығы күлдегі ал шөбі апаршы. Мал қызырылбан, наоборот, кізілердің қозықшы, нетелерді переводет бөлшіз короваларға, яркаларды автоматкаға заявленедің қостыра. И пістің үш алдың қамышта айова сырадың шетон түрт кізі оформлять получено, но самая кшик сумма про личный хозяйство акилисе тухсму, а самая мандах еще сможет больше. Раиса Тиникова тынығдағы кізі. Шешайғы түсті аның шүртінді пала пархалары толпаршалар. Хайзылары пу алдық шүртапшалар. Олар ужады алерға оға қынадырлар. Шалғыз қалған кізі хажы ноқтуры қырынына шелерға сақыстық. Амды бүкіңнің толдырыр оңдай табық барды. Күші галары программызына хозды алызғылар керіліп барды. Амды шалғыз қалған тынығдағы кізілер. Үдік кенек тарпазы оларының 18 жасқа жеткілік балы болса, оларға тұры қырын алыстырарға ақша берілер. Раиса Самуилова андағылардың санына кірпарды. Документалар уже сөйпшам, только си совет сапарзы бұрай ба, бұрай немес ба, анды шоқты берілер. Но что бүде немі, государство болса анды мағыт. Аға юрт жасарғылы мағыт. 2016 жылды бұл программа жа республикада прай шетон тұры қырын ашылері көрілші. Бұлынығы күлдегі ал шөбі тұқтығы керексіп шеткен өз шүрті пішікке керсалды. Амды шынға тұзынды прай пішіктеріне темнап саларға керек болар.